Nyob zoo na, nyob zoo tsoom phooj ywg cov pom thiab cov saib txhua tus tag nrho, zoo siab, zoo siab rau nej txhua tus los hauv no, zoo siab kawg na. Peb ua neej nyob tam sim no muaj kab mob los ntau ntau tuaj ze ze lawm na. Cov kwv cov tij nej mus nyob rau ces qab teb, nej ua zog rau ces hais tias los hu Bình Dương, Hồ Chí Minh ces qhov tsis tau los tsev lawm, los ua siab deb, ua siab ntev na yom, ua siab deb los siab ntev siab deb na, muab sib pauv no siab deb thiab siab ntev ces yog sib rub siab xwb na yom. Qhov tseem ceeb peb nyiam hais nyiam lus xwb. Deb, peb cov lus Hmoob Dawb tias yog deb no ces kuj yog ib yam li ntev tuaj, ces hais li ntawd xwb. Yog nej cov lus mas kuv tsis paub nyiam hais li cas na yom. Ua tsaug ntau na, leej twg los hauv no los hais lus nyob zoo, ua tsaug ntau sawv daws na. Kuv yuav los hais rau peb cov phooj ywg na, peb mus ua zog tsis tau nyiaj lawm, thooj yam li muaj kab mob lawm los ua dab tsi yuav tau xyaum xim ceev faj na. Tam sim no peb tiam no peb cov Hmoob muaj tam sim no ntau yam pauv hloov lawm txawv tiag tiag. Nej puas xav txog li cas? Nej hu ib suab xov tooj hnov peb tus niag thawj hauv lub ntiaj teb no hais tias pab nyiaj mus kho cov kab mob 19, nej puas tu siab? Yog luag muaj hlub yus pej xeem, luag yog nom yog tswv, luag yeej muaj nyiaj lawm, tsis tas yuav yog yus mus pab. Tiam sis luag hais tias luag caw ntiaj teb no txhua tus muaj kev hlub tuaj mus pab nyiaj mus kho tus kab mob no. Ib qho tseem ceeb ne yom, kho tus kab mob no ces yuav yog tus neeg muaj nyiaj hauv ntiaj teb no mas tsis luaj twg na. Tab sis peb haiv Hmoob yog ib haiv neeg uas txom nyem heev tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no. Zoo siab npawg koj los hauv no, peb tsis pom qab mus cuag leej twg lawm. Muaj tej thaum nrhiav twb tsis los ib txhiab, muaj tej thaum me nyuam yuav ib rab daus twb tsis tau noj, tsis tau noj, nej puas tu siab? Rov los qab tsev, mus muaj kab mob lawm, peb nyob rau thaj chaw twg na ces ceev faj rov qab los tsev, yog los tau tsev los tsev, ho los tsis tau los ua zog rau rau siab ua na. Ua zog los ces ceev faj mus tom tsev ua zog nyob zoo, npau khab zoo os, muaj kab mob lawm ces lawv, peb Hmoob mas yog ib cov poob qis tshaj plaws na. Tsis paub lub ntiaj teb no yuav hloov li cas lawm los ua lub siab ntev ntev es mloog tej yam qhov twg hloov txav txav los ho yuav tau tswj npaj siab tus tus na. Tsis paub yog dab tsi. Nim no tus kab mob los tua ib yam li tsov rog lawm na, nws tsis yog tsov rog yuav tuaj lawm, yog tus kab mob yuav tuaj lawm. Ces nyob qhov twg los nyob tus tus es ua siab ntev ntev, yog los tsev los txhob mus mus yos, ib tsam yus tsis muaj mob ces zoo. Yog tias yus los txawm yeej lub hli xya ntawm no los, yus kis kab mob los rau hauv vaj hauv tsev, lawv yuav coj yus mus nplua nyiaj thiab lawv coj yus mus kaw twj tej thaum tsis pub yus los tsev lawm, yus tsis tau tawm lawm. Txawm koj tsis tau kis los koj los tej tsheb koj kis qhov twg los lawv tsuas paub muab qhov ntawd los ua ib txoj cai muab rau yus xwb, ces nyuaj nyuaj rau peb lub neej lawm. Ces ua lub siab ntev zoo rau tus neeg muaj ob peb tim nyiaj los txhawm nkaum hauv ntawd, tsis muaj nyiaj ces nrhiav los ib ob puas txhiab twb laj nrhiav tau na. Ib ob puas txhiab xwb twb yog qhov me, ob peb puas ntsaum nyiaj yog qhov ntau. Ces luag tej nom tej tswv nim no ua nyuaj nyuaj lawm, nyob txog twg yuav tau ceev faj yam ntawd. Tsis yog peb xav tias peb yuav hlub peb haiv Hmoob txog caij txog nyoog lawm, yuav hlub yog hlub li cas? Hlub yog yus pub puas tau tau noj, yus pub tsis tau, yus txom nyem. Tham ntxiv kuv muaj nyiaj los kuv yeej xav pub rau kuv cov neeg hais tias tej tus txom nyem tshaj kuv lawm, tab sis yus kuj txom nyem, yus kuj pab tsis tau luag. Yog ib qho qoob los tsis nce tes, tsis yog zoo li lus peb tham ces ua tau hnub no rau tag kis yus yuav ua tau. Tiam sis liaj teb koj ua hnub no zoo tiag tab sis nag tsis, ntuj tsis tso nag los ces cov av tsis zoo na. Ces zoo li ntawd, ces peb yuav tau hloov tej yam nyob rau ntawm peb lub neej. Yog hais tias mus cog tau pob kws lauj, mus cog tau nplej tej lauj, nyob tej kaum hav le le lawm, mus yug tej qaib lauj, yug npua lauj no ces rau yus tsev neeg noj na, ces yus txhob mus ua zog lawm es ua ib siab. Txawm tsis muaj nyiaj los mus tu tej tsiaj txhu rau tej me nyuam tej noj es tsis txhob muaj kab mob tuaj txog yus tsev neeg thiaj yog qhov tseem ceeb. Peb ua neej nyob tsis muaj leej twg ntshaw qhov mob, yog muaj mob muaj nkeeg me xwb, xws li kub lauj, hnoos lauj, lossis nyab laj hais tias Amidan lauj, Vinhome lauj, thiab xub hiab lauj, tej no ces mus muab tshuaj ntsuab xwb na. Tus hiab xub hiab hnoos hais tias sib kis, ces mus muab tus suv xwb. Yog tus Amidan mus muab tus qos tsov liab qhwv xwb, tsis tos leej twg li os. Yeej zoo kawg li, nej txhob txhawj, kuv yeej tau siv zoo lawm tiag tiag na. Amedana lub pob qam muaj ib co pob na hauv na, peb Hmoob tsis paub ces txhob sib deb, mus muab tus qhov tsov liab, muab coj los hlawv vaj hauv paus kub hnyiab, muab cov kua mis no kom tuag ces muab coj los npog kiag rau lub pob qam ces txiav li ob nti no ntev xwb ces npog nkaus lub pob qam ces puab nkaus pob qam ces qhwv zoo xwb mas, kuv yeej qhwv zoo tiag kuv thiaj qhia rau nej. Ces yog tias noj thooj yam tej me nyuam nyob qab teb no noj noj daus txias txias ces mob no na, ces mus muab tej no xwb. Peb Hmoob tsuas ntshai tus neeg mob qa hlav, mob qa hlav txhiaj txhia ces haum xwb leej ceem. Muaj tej tus haum na, muaj tej tus haum tus ko taub thiab tus ko fwb, thiab tus txha ntxhw thiab muab coj los ua ke zeb taub txuab los ua ke ces muaj tej tus zoo na, tab sis muaj tej tus tsis zoo na. Ces peb ua neej nyob ib tug paub lawm ib seem, kuv tsis yog txawj txawj, tsis yog paub paub, tiam sis yog kuv paub li cas rau kuv tus kheej kuv tau dhau los lawm, ces kuv yuav qhia rau peb coj los cawm peb tsev neeg kom ntsib kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi tau li siab xav, tsis tau li siab xav, tiam sis yog tau yam uas yus tsis txhob muaj kev txhawj xeeb nrog tsev neeg lawm, es yus thiaj qab siab mus khwv noj khwv haus pab lub cuab lub yig, nrhiav tau nyiaj los nyob ntawm tes, tiam sis tsis tau dab tsi los tau coj mus yuav mov los yuav ntsev los coj pab yus tsev neeg thiaj qhov tseem ceeb xwb na. Peb nyob tiam nim no Hmoob ces Hmoob yog ib co neeg uas txhia tus yeej muaj muaj thiab, tiam sis muaj ntawm lub qhov ncauj xwb, hauv lub siab tsis muaj. Ua neej nyob peb muaj yuav tsum yog peb lub siab tus tus peb thiaj muaj na yom. Ces ua siab ntev ntev na, kuv ces los nram chaw ua zog los ob peb hnub no los ib hlis no ua tsis tau dab tsi nyob lawm ces npaj mus cog pob kws xwb na. Tam sim no yuav pob kws ces coj pob kws mus cog lawm, ces yuav coj cov pob kws mus cog. Cov pob kws nyob rau ob cag nej puas tau pom peb ces qab teb no muaj ib co pob kws lawv cog hais tias tuav zoj nroj xwb, tsis tas yus nyem tuav ntau yam nroj na yom, nej tuav kiag saum nplooj mus xwb, nws tsis tuag na. Tab sis nyob rau teb chaws qaum teb muaj ntau qab teb no tsis tshua muaj, puab tom Dab Noog ces cov ces nrad puas tau muaj, rau nram Kiến Đức los tom Dab Xo tej qhov twg puas tau muaj na. Nej mus saib cov pob no na, nej mam coj cog na. Ces zoo ces pab rau nej tsev neeg tshaj plaws na, cov pob kws zoo na. Kuv ces tab tom mus yuav cov no mus cog xwb lauj. Mus thov teb ua mus cog seb tsis tau nyiaj ua zog tsis npaum li ob niam txiv mus ib lub hlis zog, tab sis yog tau ib co noob los 20 puas tsawg nyiaj los yus kuj zoo siab. Txawm tsis yus tus dag zog los zoo dua li yus nrog yus tsev neeg nyob niaj hnub nyob luag ntxhi es zoo dua li yus cais yus tsev neeg tawm mus ib tsam muaj kab mob tej yus nco nco yus tsev neeg los tsis tau vaj tau tsev lawm. Ces qhov zoo kawg nkaus li no xwb. Yuav ua tsaug rau nej sawv daws na, yog tias leej twg muaj dab tsi yam twg kuv tau hais nej hauv no raug leej twg siab lawm, ho leej twg ho hnov tias kuv hais rau yuam kev tuaj siab leej twg los nej sau ntawv los na. Yus ces yog ib tug neeg ncauj hlob hlob, tiam sis yog lub siab hlub yus hlub tiag tiag, hlub tag siab. Txhawj thooj yam li nej muaj mob nej qhia kuv ces kuv pab tau kuv yuav pab tswv yim tias tus tshuaj no daws tau, ces yuav pab rau nej daws. Yog tias nej paub los nej hais tias tus tshuaj no daws tau txoj mob no, ces nej qhia kuv. Thooj yam li kuv tias kuv mob ntshav qis lauj, nej mus ntsuas kuv tus neeg coj ntshav ces ntsuas meem tes no ib pliag ces kuv cov meem tes no qhiav mus nrog 66, ces ntshav khiav lub maiv tuag lum rov qab los txog cov 66, ces paub tias ntshav khiav rau nqi na, tsis yog ntshav siab lawm. Nyab Laj hais tias huyết áp tuột, peb Hmoob hais tias ntshav khiav rau nqi, huyết áp cao, ntshav siab ces Hmoob tias ntshav siab, Nyab Laj tias huyết áp cao ces cov ntawd es txawv hab na. Es ua tsaug ntau na, kuv yog ib tug neeg ntshav khiav rau nqi, tiam sis los ob peb hnub no kuv noj tau mov tuaj thiab mov cua muaj zog me ntsis lawm. Ua tsaug rau cov phooj cov ywg uas nej tau thov Vajtswv pab rau kuv thiab nej txhua tus tag nrho si na. Hais txog cov pab nyiaj ces tsis hnov ib tug tias yuav pab nyiaj yus, tiam sis hais txog tus tias niaj hnub tiv tas coj pab txhawb yus ces muaj coob coob tug. Peb txhob ua li ntawd, peb yog cov neeg nyob li leej twg muaj dab tsi los peb sib cog qhia sib pab. Txawm kuv tsis muaj nyiaj, kuv muaj nyiaj los kuv yuav pab nej, nej muaj nyiaj los nej yuav pab kuv. Ces peb tsis muaj hnub no, tiam sis tag kis mus rau yav tom ntej ob peb xyoos peb muaj peb mam sib pab na. Tiam sis tias peb yuav pab tsis tau li cas, tiam sis peb pab tau li cas peb pab li peb peev xwm. Es ua tsaug ntau na, sawv daws nyob zoo os. Sib ntsib dua. Lub tsev no ces kuv nyob tsev lawj xwb ces ib lub tsev txaj txaj no, no yus lub tsev zoo no na. Ntsuag ces ntsuag lub neej zoo no xwb, ces txom txom nyem zoo no. Chaw ua ntuav twj tej nyob tom no xwb. Yus lub neej ces txom txom nyem los ua no tej tsev no zoo nyob xwb lauj. Zoo no, lub lawj zoo no. Saib no, qhov no tho daim txiag lawm, cov me nyuam tso zis hauv ces tho txiag thiab. Kuv nyiam nyiam cog paj na, cog paj, cog paj yog cov no na, cog ub ni kuv twb cog. Leej twg raug tsheb doog ntshav tuag no ntau ces muab tsob liab liab no qhwv kiag ces zoo tshaj plaws rau txhua yam lauj. Tej laus tej twb paub lawm, tej tus zoo kawg lawv twb paub lawm. Ho tsob no yog lub plawv tsis muaj zog na, tsob no na. Lub plawv tsis muaj zog ces yog tsob no muab cov txiv los tsaws raum npua noj na. Tsis tau muaj txiv, ob peb hnub muaj txiv kuv mam thaij rau peb saib. Ho kuv yeej cog no ntau yam nyob rau nram li no. Kuv nyuam qhuav pib muab luaj tag ces thaij rau peb saib. Ho tom no ces kuv yeej cog tej no, kuv neeg txog txog pob cog dab tsi kuv twb cog. Tsob txaij txaij no los nws muaj no ob peb hom mob ne, tsob no tsob leej daj ne hauv ne ha. Tsob tshuaj hnoos tom no thiab. Cov tshuaj nqus kuv cog cog muaj hauv ne ib co tuaj tuaj plaub hauv paus hauv ib co hmab. Thiab tus txiv qos qeej kuv hais rau nej tias hnoos zoo lub hauv paus tshuaj hnoos kuv yeej cog muaj nyob hauv na. Tus txiv qos qeej yog tus nplooj no na. Zoo no xwb na, sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua na, kuv nyiam cog xyoob ntoo kawg.